belli irǧen-agi i d-tettwalim, mebla ccek, ttɛicen deg yir lḥala ussan-agi, ladɣa deg uzal. Ssebba d leɛcuc i yebnan f ipuṭuyen n trisiti armi d-ufan iman-nsen i tlemmast n ubrid, s beddu usewseɛ-ines i tama n Tala n Ẓawec, gar Cɛayeb d Friḥa, i lweqt ideg tarwa-nsen mazal ur wwiḍen ara ad srifgen. D ayen i ten-yeǧǧan ttɛicen i tlemmast uɣebbar d ṣṣut ikumyan i ixeddmen deg ubrid-agi. Yiwen umezdaɣ n Tala n Ẓawec i ixeddmen deg usenfar usewseɛ n ubrid-agi, iwekked-aɣ-id akken ur d-yettili ara uneqqel ipuṭuten-agi alamma srafgen ibellirǧen. Yenna-d akken tamsalt gar 15 ar 20 wussan ara terǧu Sonelgaz akken ur d-tettili ara lmaḍerra am tin i d-yellan i tama n Draɛ Ben Xedda neɣ Mirabeau. Yeḥka-yaɣ-id u yenna-d akken s i d-ḥkan diɣenni belli yiwen ibellireǧ yerra-d ttaṛ imi d-ɣlin warraw-is u mmuten. Yenna-d yettawi-d les barres n wuzzal i yettḍeggir f ipuṭuten n trisiti armi yessexṣer sin les transformateurs, ma dɣa d ṣṣeḥ. I tura iɛeccen deg ubrid, amek ara sen-txedmem? Alors donc, nekkni ad nxeddem abrid, l'autoroute, il y a la Sonelgaz qui a pris leur décision. Donc, bac akken ad ɛawden la ligne. Alors donc, bac ad kksen tagi, donc ilaq ad xedmen une ligne nniḍen, ad qqimen kan les câbles, les câbles mbeɛd ad kksen. Mais wigi tura ibellirǧen-agi, c'est le moment. Donc 15 jours neɣ 20 jours au plus tard, ad srifgen. Bac akken ur nettlal ara, parce que zemren ad xedmen un danger. Eh ben oui, teḍra déjà, même di Mirabeau, tusin-ten akkagi, donc ixdem un massacre. Ixdem un massacre, ibellireǧ, oui. Acu yexdem? Eh ben, yeddem-d uzzal, yettruḥu ad s-d-ibru rrunat-nni n trisiti, ad iseɛseɛ, transfo ad iseɛseɛ, ben oui. Alors donc, nekkni dagi tura, c'est une question de 15 jours, ad srifgen. Donc, ad sen-tṣebrem, neɣ amek? Donc, non, déjà, nekkni lxedma tleḥḥu, pour l'instant, général, la Sonelgaz a pris leur décision, donc, bac ad déplacer. Donc, le temps déjà de déplacer la ligne, donc, wigad-nni srifgen. Donc, ur nettdiranji ara, ur nettdiranji ara. C'est humain aussi. Absolument. Ad d-nernu kan ad d-nini, akulwar yettawin gar Tadmayt alamma d Friḥa d Ṣwameɛ, ttɛeccicen deg-s ibellirǧen mkul seggas. Wa sufella ibuṭuyen n trisiti, wa ɣef ttjur ɛlayen. Ula di temdint n Tizi Wezzu, llan wid yettɛeccicen diɣenni, akka ten-id-tettwalim. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.